Sorry. To. Facebook Live along nangkelangdun akorte ingjir do-an aphan sitame arni sam kardom. Pini neli live kevang athe ke lahelo lamklar kachipiji pu. Lamklar kachipi nangji ta kenangsot anta kali, sita inut banghini iphan ning nangkachethe atum aning oilak na, mate halatum aning arlo aning ke-oi dokok na pu laso aphansi neli kamatha amatsi inut banghini vet akorte pen ingjir aphan sitame aning pangsam nang pu mathasi lamklar chipi aphansi neli aphrang an vanglo. Lasi kechengsi alamklar abang ke lahenlo, neliphan kapachethang lapu henlo, J.I. Kathar dak Diphu LA pen alangli thurdunji pu chesikdet aphi sitame neli Angtong Ingti Kathar sitame dak Diphu pen thurdunji, lasonsi pachethanglo. Lapen hala neli isi ketok do ho, songja aphan kroiri, akamatha lapen akemang aphan le kroinon pu neli Facebook along ketok do. Laso alam pensi pacheraplo. Songja aphan kroiri pu neli ketok amatsi hala ke J.I. Kathar aphan kroiri lasonsi rat athengno bang ajahak atum aning keheno atum ponlo he. Lasi laso ketok pen hala neli dak Diphu pen thurdun thuphlutji pu abang ke lasi lahini si cheraploklo pusi rat aphan thanlo ajahak aning keheno atum. Sita dak ke neli ke nomination lo kejokji arni ta lit-etlo. Lapen neli ke J.I. Kathar aphan chedandunji pule kamatha ta kali, asong pen ta matha ta mathathe. Nelitum ke campaign ta dam dam rapet. Neli mang along ta hai lang kevang ta vang pinlang neli matha masi mathathe. Alam abang lahelo si lamklar ta pinangji ma pinangne ma pu an ta mathathulang. Sita ajahak atum aning oilak na pu amatsi neli lamklar pi aphansi vangjuilo he. Lasi ladak abang ke non neli lamklar piji pu abang ke lalo. Dak pen kethurdunji pu alam keklang abang laho. Nomination paper ke party isi pen inutvet le jokchotji lapu kali, banghini bangthom jokdet tahai. Athema inut alu abang jongsi kopine kopena pen chokchedet pulo tangte anung kaprek ta dolang pu laso kethirthipji kengkam kachejor aphansi nomination banghini kethom jokdet titi. Lake party angbong mate song si pen angbong chedan prum nangpo aphan kali. La isi lo. Lapen songja aphan kroiri, akamatha lapen akemang aphan le kroinon pu neli pudam athe ke lapu helo ho. Ilitum pangbar nang. Non APHLC asong lapen akaprek National Party atum aphan pangbar nang. APHLC asong along pen kekat, mate dak pen song kachetrek banghini bangthom dolo de dak. Song chi-o-bo pen kajui dolo. Klardak alam pen chethanlo pulo tangte General Secretary ta aphrang hala Terang Sangho ta katjuilo. Sita kopilo dak ilitum ketheklong ke. Alangli katjui pu sita aphi kengkeng jok ta dunde. Pi apotlo dunde ke, athema dak Terang Sangho ajoine pen le monit atum kevang kali. Lapen neli ajoine le komatne dak APHLC asong along kevang ta kali. Ladak kevang ke nelitum akamatha, nelitum akemang, la mesen, la choklim pu ajoine si monit kevangchot. Lasi bisar alam pini penapdik neli kamatha chepeheno dak bat neli kaprek asong nane asong cheterek phit pu sita neli phi ta nangdun nangne. Neli kamatha chelarphit, neli akemang chelarphit pulo tangte neli phi ta nangdun nangne. Lahelo athepi alam e don marlitum. Nangli National Party along langdamnon. Sum Ronghang pini Congress along vangjui. Sum Ronghang aphi ta monit nangdunjuilo. Penap penapdik ako BJP along damthupo. Hala pu ta dun urlipo. Anke neli kipu par alam kali, Karbi Anglong ke hedi komatne inut bak vang pen Karbi Anglong pavir nang asong pule nangseng sita hala pu ta dunpo. Lapu-an akamatha kelele ilitum ke. Lasi lake pi apotlo athema ilitum ke kamatha klardakde. Laho kamatha pen akemang klardakde. Lasi neli kipuji pu abang ke non Karbi Anglong arlo ilitum ke songja aphan le kekroi nang kali, leader aphan le kekroi nang kali. Halaso a-leader akamatha, halaso a-leader akemang hedi, hala aphansi kroichot nangji. Lasi hala a-leader le adim cheterek voi pulo tangte aphi kengkeng kedun nangji akenang avelo. Akemang jongsi dothip pulo tangte hala dak ilitum ta dodunthip nangpo. Lahelo, la neli ketok alam ke lahelo. Lasi ladak akaprek kopine pamanghu nangne, jokta aning keheno pen selam thap selam thu nangne lason abang ke. Lahelo neli choningri abang non isi dolang. Non isi abang ke lake ingnek ta meme, mate ning ta jangje me hoten ke. La alam abang lapulo, CEM pen, CEM pu elong dolo lapen pu ahin abang ke MP akehai Horen Sing Bey dolo, lapu ahin abang ke neli dolo, Anchorapet amohor. Anchorapet amohor non along parting lo. An kechoratpet ke festival, mate Karbi Youth Festival, Karbi Riso Nimso Rong Aje, koposonsi kepachunji ma pu hadak meeting do, amei do, hadak Taralangso along. Halaso kachingvai alongsi itum an choratpet. Halaso an choratpet ahut neli chini komatne inut bak dak arjan nangnepdunpo mo, election apor ke latum partingji laso arjan pu neli chini, lapen man ta man ting-ailo. Seta alam ke lapu helo ho. Festival mate Riso Nimso Rong Aje kepachunji aphan ke dak ke song do-an ta hadak ke chetonglaplo, rat chari pupelo, lo charli pupelo, hamphang asong pupelo, dak ke song kedo-an ta chetonglaplo, lapen jongjong kemane thek kere atum do-an ta dak ke chingrumpetlo. Seta hala dak ke kemane ASDC asongja pen BJP asongja ta inirappet ta dolo, mane CPIML asongja pen inirappet ta dolo, seta halahai arjan ke klangkle mati. Arjan ke klangkle la neli hadak todundun apotsi arjan ke lasi parting varetlo. Lasi ilitum dak ta kamatha chelang ningje son dolang. Ilitum jongjong lapen ilitum song along keklem alam hala dak dolang. Jongjong lapen song along keklem alam ke lake kaprek lang. Lasi neli jongjong komatne pen chelangselet nangji, neli jongjong komatne aphan hijim nangji pu abang ke lake chokche lason abang ke. Jongjong apot kali. Neli CEM aphan jongjong aphan kelangselet varet nangji, kahijim varet nangji akenang ave. Ta neli alangliphan kekroikre, alangliphan neli kachedan dut titi alam ke kopi apotlo. Athema CEM ke hai Tuliram Ronghang sitame alangli ke Karbi Anglong si kachari. Karbi Anglong kachari along anghoi kangtuinei alongsi kangni. Lasi halaso kachari along kechokche kelele do-an ke lake neli arpulo hadak kekhamkhe dun nangji, kapakeng dun nangji ke. Setame thangbak de alam pensi jongjong pensi kachelangselet nangji pu ke lake chokche. Jongsi jongjong ta chelangselet nangji pulo tangte itum Karbi Riso Nimso Rong Aje along ke itum chetong un-edetpo. Kopulo chetongpo ke ante, song kaprek kaprek saise. Ke Karbi Cultural Society along ameiphu mata alang kekroi ke asong kaprek. A General Secretary mata alang kekroi asong ke kaprek. Ante song kaprek kaprek aphansi kroi pulo tangte festival along ta itum ke eklaivet kevang nangnelo mante. Nane mane hem adam asar along chetong ahut ta itum ke ladak chechokdun nangpo ma, chemengpeng nangpo ma, chingkikedet nangpo ma. Lahai hui alam ta dolang. Lasi neli puji pu abang ke non ethe kapaklarji aphan neli kaningje pu abang ke nangli isi alam lo. Komatne a CEM aphan nangli jongjong ke langseletpiklo. Langseletpik hangjanglo, hijimpiklo. Setame alang keklem kedam kechokche along abang jongdun thuthe, dodun thujoi pulo tangte lahai kosonlo chokpo ke ante. Lasi halason abang kali. Ilitum dak Karbi Anglong alo khei hiya angbong do-an ke ilitum ke song kaprek kaprek along le do setame ilitum angbong ke kachelangselet nangji alam ke asap ta ave. Setame ilitum det chari alam nanglelo pulo tangte neli po apok, neli don apok, neli jirpo apok aphan setame det kachari chokche pulo tangte hala aphan ke neli jongpo. Penap penapdik neli det kachari anghoi along ingni ta, ingni lunlo. Neli jongsi kechokche do pulo tangte neli po ta neliphan nangjong nangpo. Neli somar ta neliphan nangjong nangpo. Neli jirpo atum ta neliphan nangjong nangpo. Lahelo det alam ke. Lasi det kachari alam along ke ladak ke jirpo jirpi alam avelo, ilitum donrap alam avelo, lake po soso pu alam ta avelo, det kachari along ke ilitum ke komatma kechok, komatma kethek, komatma aning keme hala aphansi ilitum ke kroi nangpo, lapen kechokche aphanlo pulo tangte ilitum kadokave ta isi kechibivek nangpo lake. Laso alam abang ke ilitum atarlok arlo chibi peme nangji lason lam hedi pharthek nangji. Lam pharphe pulo tangte itum pangvui utpo, sangman aram asonsi chihinglenpo. Non bisar alam APHLC asong pen ke kipu ke Karbi Anglong lake Inglong aso atum, Karbi lapen Inglong aso atum alongri pusi pulo ke di. Lasi dak kopima kedo, longle phelang pen kechenglok, voreng avarsai pen kechenglok, vote kejok, election kethur pen kechenglok, sangti arlong thengpi thengphrang votek vosuk kopima kedo-an ke ilitum apharman si nangpipivetlo. Lasi hong pen nangkebe nangkeche atum aphan ke pi nangne pusi ilitum ningjelo ke di. Lasonsi keningje. Lasi lasonsi kroilo, lasonsi mathalo, lasonsi rat aphan ta thanlo. Keklem ta lason thotlo. Setame ladak nelitum keche aso aphan langseletpik nangji, hijimpik nangji pu nelitum pupe. Monit monor aphan ke jok aphan ta hijimri, jok aphan ta nangli langseletri. Kelangselet nangji pu abang kali, Ilitum idim eklong elongle phelang chepek nangne, chipi nangne pu abang. Nelitum kethan dam abang ke, langselet ri. Lasi dak lam kapaklarji aphan neli than thu nangkokpo. Nangli keche kebe aphan langselet piklo, hijim piklo. Asap ta langding un-elo. Sitame nangli longle abang chepek thu. O, longle adhi bondhok ta nangli pi pulo tangte lake kopi kelangseletlo. Lason ne chekengke mati. Lasi jok aphan ta langselet ri, seta ilitum avan, ilitum apharman ke chepangbo nangne pu anpet nelitum kethan ke. Jok aphan ta langselet ri, sitame nangli anvan ke jok aphan ta chipi ri. Ilitum anvan jok aphan ta pi nangne. Lasi don atum, ilitum kamatha ta pangcho nangji, ilitum kamatha ta chepangtang nangji. Ansi ilitum aphrang kedam unji. Itum kamatha phar ponpe, chepangtang ponpe pulo tangte ilitum panggui utpo, ilitum ke aphrang kedamji ke siksak dakpo. Lasi non kejutsi abang ke nangtum aphan chorolo, neli kachiningriji pu abang ke labangso alam arjan, labangso a video abang nanglitum hala komane komane neliphan aning nang-oi la, komane neliphan aning nangchethe thedetpo atum aphan ta paklang dam thusi laso alam klar abang ke paklang detsi kemeji. Athema monit atum thangbak be thang athe besi la manghu thap aretpo. Lapen lason lam kepon thap lam kapangvui thap atum aphan abang ke ilitum pulo ma puji ho. Itum katengkheng kekhamkhe asonlo, lahai lam klar pen anvelo itum kekhamkhe ke chok theng vare le kimi ta kalidet ke ho. Lahai lam klar pensi itum abang ke chedan nangpo, cheraikom nangpo. Lasi chorolo, akhai Sarmon Tisso aphan sitame ladak la alam arjan nangkenepdun aphan nangchepadukdun apot chorolo. Lasi kejutsi kadokave aphan ta neli ahin pen nangtum aphan chorolo, kardom.